Eh, bro, dendeq bengong, ape jaq pikiran? Bengong ni, nyengke pikiran bos. Dan wah sugul-sugul di dalam ruangan. Semenjak kekeleq ti, ndeq kuah gitaq bos entun jok kantin sekali-kali. Igaq siq bos, mun mele tame jok dalem ruangan, harus nganti 5 menit juluq. Mun ndeq jauh semprak wah. Aoq, tetu. Uiq tesuruq jok ruangan. Pade maraq cerite wah, tesuruq nganti 5 menit, an beli mobil baru. Eh, uiq saq beli mobil Mercy, mele beli mobil BMW. Pire jaq kepeng bos deh? Nah, tie endah muq pikiran. Badeq ni pesugihan. Ini beleq-beleq suare. Waktu dengar siq karyawan. Entah meno jaq. Aku lalo jok ruangan. Ndeqman selesai kerjaan. Oh, aneh. Bro, barang mana? Teh. Eh, Koh, Koh, araq info baru ni leq bos. Info ape? Lemaq aru gajian pertame ni. Hah? Wih, bulan Mei, bos dia. Pire gaji te? Eh, laguq paling bau beli motor due doang. Syukur-syukur, wah, wah beleq gaji tie te. Mon, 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 dengan no. Araq boneka nempel di pohon. Dengan teh. Wah, deket kuburan ni, dendeq wah. Eh, ndeq juluq, di araq banyak sekali. Eh, Koh, den maiq perasaan aku ni. Eh, perasaan doang, Cil. Eh, lanjut, lanjut. Tetep baik, darah bonekanya. Halo, Ler. Halo, araq ape, Yur? Ni araq baruq mung gitaq dengan oleq kantor, araq due dengan. Mung dengah jaq lemaq aru yan gajian ni. Nah, ye gati. Enton pire gaji enti? Baun beli due montor ni mung dengah jaq. Alhamdulillah, araq rezeki nani jaq. Betok lokasi dengah. Ni julun jebak kubur taoq. Lemaq aru no dengan kantor no ti langan noleq. Siap-siap be lemaq aru ah. Oke, siap, Yur. Assalamualaikum, Bos. Waalaikumsalam. Silaq, silaq, episode, episode. Wih, wah, bahasa Inggris dari Bos. Iya, kadu aplikasi bersuara, aplikasi bajakan. Oh, jari Bos masih kadu aplikasi bajakan. Eh, terima gaji ape ndeq? Ampure, Bos. The money yang kan. Ya, ape maksud? Maksud Rino ya. Oh, migren dia kena. Ah, engko memuah pade dateng niki. Niki pade gaji. Bau beli motor due. Motor ape, Bos? Motor ceketer. Ceketer? Ceketer klasik. Oh, ceketer klasik. Motor tambiasi, Bos. Kenapa lalu bukan kan? Iya, Bos. Eh, Koh, Koh, Koh. Nih, gaji nih. Nih, jok tas soalnya. Balik, balik, balik. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Araq ape mangkin? Tolong tunas tas-tas pelinggih nike. Sila, sila. Niki tas tiang. Sila meno, Pak, makasih nggih. Sila, Pak. Entar dulu. Ini araq kepeng. Araq-araq bau dari enam. Nggih, Pak. Oke, Pak. Makasih. Makasih, Pak. Makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kesopan dengan anu deh. Oh, kesopan. Balik, balik. Mana? Jadi karyawan anak no nih. Hahaha. Ndeq nyangke teknik side berhasil. Sengaq aku dah maling kalahan. Balik mah. Kira-kira tenak malik kerja dengan. Oke, slow, santai. Teh mana buka isin tasnya habisin. Udah, apa nih? Tutup kamu waktu jualan. Mereka minta cik ha. Ayo. Oh, buka. Yo, apa ni? Ndaraq isi ni. Apa? Coba ni, isi. Buka ni, coba. Ah, isi ni. Nah, coba buka ni. Apa ni? Coba buka isi ni. Astagfirullah, tak ada isi. Eh, araq ni. Araq ni. Buka, coba. Hubungi dukun pesugihan 0816666666. Apa kena dia? Duit naon? Dukun badan ni. Oh. Angkat tangan. Assalamualaikum. Oh, iya. Halo semeton, polisi Perum telah berhasil menangkap pelaku penjambretan di wilayah Perum. Salah satu perusahaan kenaker, pelaku ditangkap di markas mereka, kata Kapolsek Perum. Pelaku mengambil tas para korban dengan paksa dan kasar, sehingga korban mengalami cedera parah. Namun, isi tas tersebut adalah tidak berisi uang, melainkan setumpuk daun jeruk. Itulah breaking news kali ini. Matur tampi asih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, salah.